بسم الله الرحمن الرحيم. Namnadje صفة التيمم. Namnadje mndru yakawo tayammamu. Mlango wa tayammamu wo mradji. Ngandzo lera ntsanu, shinda mndru yaeleze fasiri ya tayammamu, ze sharutwi, ne zimenyao, sha mi ho tsiliho ndjiyao. Ntsu ndjiya déjà ze madhhabi na ndru wamba zindji, zindji, zindji. Sha ngamdjo harumwa mna kalima mfupvi namnadje mndru yaka utayammamu. E namna mndru yaka utayammamu zambwa harumwa Qur'an. E namna yo tayammamu ngizo harumwa Sahih al-Bukhari. Baada yapvo, ngapvo mbayi za ndrongoo wanazioni wakhtalifiana. E mndru urema nkado ndzima, e nkado mbili, ntsina undjia harumwa détails zindji zindji. Ukaona wana video wafupvi, wa juste wahamba no muhimu, wandru wazidjuwe. Namna ya utayammamu, e handani handani, baada sa udji préparer ngwandzo utayammamu, ngo treni yahaho ka ngamtayammamu. Yo tsi makalima yahamba, kapvadja heya niya ya makalima baadi ho hedji. Ndo pvanu pvaheya niya ya makalima. Sha niya ndo tsotsa urohoni yaho ka pvanu ngamfanyo ndrongoo, pvanu ngamswali. Kutsutamka. Baada yapvo so treni uka ngo tayammamu, urenge mayi yahaho e madjandza, e hali inu, uyaradjise nde ndjema, besho uyatsanganye, kapvatsi mushkil, ureme harumwa e ardhi. Bismillah. Wendo wareme harumwa e ardhi, bismillah. Baada yapvo, udjuse ani ala madjandza yahaho, apvo bien sûr, ngapvo kafu la dumariye mihono. Haswe kangilo djindji, ngo seku, yo nde heli mtrume yahamba. Baada hoka pvanu usilamu unu urahafu, apvo kuna urenga enkafu ila udjilimbe ngo zungo dju, lande mano ka ngo sekuo, ili pvabakishe mba ntere, pvabakishe mbapvi ya kafu. Baada yapvo ukaze woso dju, mara ndzima, kuna do pvira wenda wefanya hama mndru andzo adjilimbe, aweke ala madji, hadzima bali. Apvo pvwa radjise madji awo, apvo ipviro mahalani piya. Baada yapvo, ngwendo waye, Mnyezi Mungu amba ka فتيمموا صعيدا. Na mtayammamu swaida. E swaida shinu ndini, ilo kafu, ilo omtsanga, ilo bwe. Ande namba indo ikao imele ya harumwa e ardhi. Ngiyo eshiyo harumwa e ardhi. Ha? Apvo mndru djo kange désert, kana hambwa ndo yarenge kafu lulonda. Ha? Baada yapvo, omuhimu likengi lo twahara. Wanazioni wamba zindji, karitsundjia iyo. Baada yapvo, Mnyezi Mungu amba ka فامسحوا بوجوهكم. Baada yapvo ngo pvaho wo uso. Harudi hamba ka وأيديكم منه, le kafu lila wilo warumia, wapvaha, ngo duli renge wilo tsena, upvahe ye mihono. Apvo basi. Nde mihono. E mihono ndayi, mhono tsi nda hunu sa hunu, mhono ndayi inu ramba unde madjandza. Basi, apvo zinu ngozihisa. Eka pvala ibidi ke pvala ngoye, ukaubidi uyele, apvo zikiri. Eka ukaubidi pvala utawazi, apvo zikiri. Yaani, utayammamu ndrongoo hafifu haku haku. Eka ngwandzo ureme nkado mbili, ngodjo djuwa. Ureme ya mwando, pvaho uso, ureme ya pvili, ha? Nde mihono yo mili. Sha, eka ureme mara ndzima, Mtrume alayhi swalatu wassalam hambiya swahaba ya mruma, ende ya mtsashiye zindru. Na pvala ka na janaba, hakaura hwenda bale zindru hadjo ha Mtrume, hadjivuriza pvontsi hama mbetsa pale opvo ntsi djao, kafuri pvala kaudhwanuka pvala, ila nde heli ya utayammamu, hadjamba Mtrume, badi tsidja, Mtrume hafanya ze geste, hafanye geste, hareme, amba, ngo bidi heli wabidi ufanye, utsodjo ka ufanya mihono dja, ufanya, ufanya. Basi. Zinu ngozitosha. Eka ngwandzo ufanye hama mndru utawazo, e mndru ndawe, kapvatsi mushkili ngodjo ufanye, she fasili, ye fasili, nda iyo. Wassalamu alaikum warahmatullah.